أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. وبعد. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wonɓe ka laawol kisal, yo Allah hisinan, hisna on fuu mon. Onon wonɓe e ndaarde ɓen, e ndaaroyayɓe ɓen, e feƴƴinoyayɓe ɓen, hisna en aduna ɗo, o malnoya en laakara. Hara, inchallah, mi torike Allah, yo Allah dandu en nde nawnaare wi'eteende coronavirus. Yo Allah naɓu nde ka nde lorrata julɗo e keefeero, ya rabbal alamin. Ɓe Allah ƴettiti e muɗum ɓen kadi, yo Allah waɗu ɓe yanɓe shahid. Nawnuɓe ɓe, yo Allah on ndikkin ɓe, ɓe nawnaari ɓe, yo Allah on dandu ɓe. Mi torike o Allaajo wi'eteeɗo Allah, taguɗo kammuuli fow, kala ka julɗo mari annde e hoore aduna o, yo Allah on ittan mo. Ɓe ɓiɓɓe mum feewuɓe, yo Allah tabintin ɓe. Kala mo ɓiɗɗo mum ɓoyli, yo Allah on fewnu mo. Marɓe ɓe, yo Allah on ɓeydan ɓe. Ɓe jogaaki ɓe, yo Allah on okkor ɓe. Yo Allah dandu en alaa waawata e jogeede. Yo Allah wuurnu en e hoore o aduna, fodde ngurndan no moƴƴani en. Yo Allah ƴettitu en ñande tawata ko o laakara woni ko moƴƴani en. إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ɓe mawɓe meɗen jibinɓe en e nder Lislaam, anndini en Lislaam, faatiiɓe ɓen fof, yo Allah waɗu Firdawsil Aala werde maɓɓe. Yeru luttuɓe e hoore ngurndan ɓen, yo Allah ɓoynidu en e maɓɓe haa waawa si tawi luttay. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, musiɗɗo mon Abdallah Diallo Bruxelles salminii on salminaango diina, salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan on fop mooɗon jeyaaɓe yimɓe aljanna, إنه ولي ذلك والقادر عليه. Yo Allah yaafo en bakkatuuji meɗen njani e tosooki, suuɗiiɗi e feeñuɗi, ɗi annduɗen fii mum en anndaa fii mum. Yo Allah jogitor en sabu yurmeende makko, wata o jogitor en sabu bakkatuuji meɗen. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hanki en waɗuno yewtere ko yowondiri fii suumayee. Haray en humpitike wondema en heɓay koɗo tedduɗo sifa makko alaa ko ɓooyaa ko e nder jonte ɗiɗi. Jooni non, koɗo on himo arde ka meɗen. O lanndino en haray ko honɗum woni ko maranɗen mo, ko honno habborɗen mo. Ko ɗum o lanndinoo en hanki, on koɗo no wi'ee suumayee. Innuɗen hiɗen marani oo koɗo, si o seenike, fii ndaarugol, encouragegol mo yo o ar o juuroo en, wi'uɗen hiɗen marani mo maraareeji 15. O lanndino en ko honɗi woni ɗen maraareeji, innuɗen hiɗen habbori mo si Alla jaɓi en hooray, ko ɗum woni go'o on. Ɗiɗi ɗen kadi wi'uɗen mo si Alla jaɓi en daroto naafen haa lewru ndun lanna. Tati on, en fow innuɗen en ittay sadaka, si oo koɗo meɗen arii e nder lewru suumayee. Nayi on, innuɗen en ñamminay ñaametee kadi, en ittay sadaka ñamminen ñaametee. Jowaɓun no wi'uɗen en huntinay kadi hooruɓe ɓen fop, insha Allahu, si tawii oo koɗo hewtii. Jeego'o wi'uɗen en tinnoto moƴƴa moƴƴa e janngugol Alqur'aana. Wi'uɗen kadi, hiɗen marani mo jeeɗiɗi on, en ɗuɗɗinay kadi janngugol Qur'aan. Ɗaa ko tinnagol, ɗaa ko ɗuɗɗingol. Jeetati on, wi'uɗen kadi en wakkiloto haa wullen, maa wullinkinoɗen nde hiɗen jannga Qur'aan, maa si en nanii Qur'aan, maa nde hiɗen naafa. Jeenayi on, wi'uɗen kadi en ufinoto ka juulirɗe. Coronavirus non arii non ufinii en. Wota suumayee aro enen kan ronken ufinagol. Haray 10 ko maranɗen oo koɗo, wi'uɗen en waɗay umura ka nder lewru suumayee, si Allah subhanahu wa ta'ala newinanii en. 11 on, o inni, innuɗen kadi en hebbinay jantagol innde Allah. 12 on, wi'uɗen kadi en hebbinay noddugol mo, yankinoo mo ka makko, toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala yo yaafo en. 13, wi'uɗen en hebbinay insinagol, tuubugol ruttoo ka makko kanko Allah. 14 on, wi'uɗen en jokkay enɗan, en naɓindiranay sunna katiiji, en okkoray marɓe, en okkoray ɓe maraa. 15 on fow ko ɓuri mawnde e ɗee ɗoo kon fop, wi'uɗen en ɗigganay neene e baaba. Yeetiɗen koɗo men wonɗo e arde on hanki, ko ɗun ɗoo woni ko maranɗen mo. O inni o weltike. Ɓay non o weltike, kanko kadi o inni jooni, insha Allah, wo o seenoto. Enen kadi non lanndiɗen mo, enen haray ko honɗun o woni e neldude en? Enen si o arii ko honɗun tigi tigi on o addoranta en? Si en wakkilike en waɗii ɗii ɗoo fow ka jaɓɓagol mo, haray kan kadi ka saaku hun ton, haray ko honɗun o marani en? Bi ma'ana si en hoorii lewru suumayee ndun moƴƴa, ko honɗun e honɗun heɓeten e nder lewru suumayee? Ndu lewru suumayee ndu inni, wo hindu marani en kaŋiiru kaydi, enen en marani honno maraareeji 15, kayru kan ndu anndanay en fandaaji 15. Ko ɗun woni ko ndu neldata en. Wo gogo on tawo, won ila ñande suumayee fuɗɗi, ɓural aranal ko woni e lewru suumayee kon, wo ko fathu abwaabul janna. Alla udditay dambuɗe aljanna ɗen ɗe fop majje, wa ighlaqu abwaabun niiraan, o soka kadi dambuɗe yiite ɗen fop, wa tasfiidu shayatiin, o kolmba, o jolka kala denndaangal seytaneeru. Ko ɗum woni ɓural aranal ko heɓeten e nder suumayee si oo koɗo meɗen arii. Lanndiɗen mo ko honɗun kadi, o inni ɗiɗaɓun ɗun, wo ko takrimul umma bi tanzilil Qur'an, wo wande dey nduu lewru wonde e arde ɗoo, ko e nduu lewru ɗoo woni ko Alqur'aana on jippinaa. Alla woniri lanɗo, Alla subhanahu wa ta'ala teddiniri Jibril alayhi salam, sabu jonnugol mo Qur'aana on yo teppin e Muhammad, Jibril woni lanɗo malaa'ika. Qur'aana on jippinaa e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sabu teddugol Qur'aan, Muhammad woni khayru khalqillah, kanko ɓuri moƴƴude e tageefo ngon fow. Qur'aana on tippinaa e nder lewru suumayee, suumayee woni lewru ɓurndu teddude e lebbi ɗin fop, sabu ko Qur'aana tippii e mayru kon. Qur'aana on tippinaa e jemma Laylatul Qadri, Laylatul Qadri on, oo ɗoo kadi o woni jemma ɓurɗo moƴƴude e jemmaaje ɗin fop. Qur'aana on tippinaa e mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, wonɗe mofte ɓurɗe moƴƴude e kala moftaaji yaltinanaaɗi wonande yimɓe. Sabu Alqur'aan. Jooni non, oo koɗo men ɗoo, o inni, awa anndee de, min oo wonɗo e arde ɗoo, wo ko e an Qur'aana on tippinaa kadi e ɗee mofte ɗoo. O inni kadi hino e oo jemma ɗoo kadi ɓural, honɗun ɓural honno? Tataɓal ngal ko honɗun? Wo ko Laylatul Qadri. Wo Laylatul Qadri dey haray hino e jemma, Laylatul Qadri on hino e nder nduu lewru wondu o arde ɗoo kadi. Wo ɗun kadi haray ko ɓural ko heɓeten kon kadi. Ɓural nayaɓal ngal, wo hunduko hooruɗo, ko luuɓata kon, ko ukkotoo kon, hino yiɗaa ka Alla ɓuri parfum wi'eteeɗo misku on. Parfum ɓurɗo e uurude on ko misku o wi'etee, barngol hunduko hooruɗo ko luuɓata kon ukko, hara an a yiɗaa, maa goɗɗo yiɗaa ɓattoɗaa mo, ɗun no wela Alla ɓuri parfum mo ɓurɗen e hoolorde on, hara ko wi'eteeɗo tiiri misk. Ɗun kadi ko ɓural, ko enen ɓee hooroyayɓe, inchallah, si Alla tawnii en, yo Alla tawnu en, woni ko heɓoyten. Wo si ɗun ɗon feƴƴii kadi, malaykaaɓe ɓen, ɓe fop maɓɓe, ɓe toroto Alla, yo Alla on yaafo hooruɓe ɓen. Fa yaa subhanallah. Jeego on, en heɓii taw? Jeegaɓo on kadi ko honɗun? Wo yuzayyinu Allahu jannatahu lissa'imin. Ɲande bee ɲande Alla paray aljanna makko on wonande hooruɓe ɓen. O para aljanna on, o marana ɗun ɗoo hooruɓe, yo Alla waɗu en e maɓɓe. Ɓural hikkingal ɗon ngol jeeɗiɗaɓal ngal ko honɗun? Wo lillahi utaqa'u minan nar. Ɲande bee ɲande Alla no mari ɓe o rinɗinta e naatugol yiite jahannama, hara ɓe fow ɓe waɗanooma ko naatooɓe yiite, honno, rinɗinteeɓe e naatugol yiite jahannama, ɓe waɗee e yaatayɓe aljanna, hara ɓe fow ko to ɓe yahaynoo. Si ɗun ɗon feƴƴii, ko honɗun kadi? Allahu subhanahu wa ta'ala on, o yaafoto kala on neɗɗo hooruɗo, o darii, o naafi kadi. Si ɗun ɗon feƴƴii kadi, baraaji ɗin ka lewru suumayee ɗoo ko sowindirtee ɗun cowalle, cowalle ko aldaa woo e hasiboore. Ka nder lewru suumayee ɗoo kadi, Allah subhanahu wa ta'ala ko jaɓayɗo du'aa toraare on toriiɗo. Yimɓe tato du'aa maɓɓe ruttataake, no tawaa e maɓɓe aaden hooruɗo, fodde himo hoori, e riwaaya goo ɓe inni, saanga o huntoto. No tawaa kadi e ɓe du'aa mun ruttataake, du'aa ko mawɓe men ɓen woni e du'anaade en kon. Wallaahi ɓe du'anike en. Hannde so ndaarii sifa amen fow no jooɗii no sonka e nder Europe gaa, hinaa ngari, hinaa hay e huunde si wonaa sabu kodduru e Alla e du'aa ko mawɓe meɗen du'aninoo en. Buy e meɗen jooɗiiɓe hannde Europe ɗoo no jooɗii e nder bañolje, otooje, no jogii passeport européen e américain. Ɗun tigi no yaha kala ka faala, avion wal ko ngal seeri o ƴawa e muuɗun. Wonaa ngari maa, wonaa iwdi maa, wonaa dambe maa, wonaa doole maa, wonaa hay huunde maa. Ko du'aaji e barkiiji ko mawɓe men ɓen torinoo kon. Ɓe ɲaami ko laaɓi, ɓe torii Alla, ɓe laɓɓini anniye on, hannde ko ɗun tawata hewtii ɗoo. Ɓen mawɓe toraninooɓe en Alla, woɓɓe e maɓɓe ƴawaali haa hannde hay e avion wal, Alla ƴettitiino ɓe. Kono du'aa majji on, du'aa maɓɓe on ko ɓe torinoo kon no yande e hoore meɗen. Mi torike Alla, ɓay ko an Alla hoddiri ɗun ɗoo, mi torike Alla yaafo ɓe. Mi torike Alla, si ɓe e neweende ka ɓe woni ton qaburuuji, Alla ɓeydan ɓe neweende nden. Alla, mi torike ma, si tawii hara hiɓe e satteende ton, ko an woni ittayɗo goɗɗo e satteende, ittu ɓe e satteende, naɓaa ɓe e neweende. Yo Alla yaafo mawɓe men, yo Alla yaafo mawɓe men, yo Alla yaafo mawɓe meɗen. Kala ko ɓe faggitinoo e bakkaatu, ko waawi yaafaade o ko Alla, yo Alla on yaafo ɓe. Haray si ɗun ɗon feƴƴii kadi, wondema oo koɗo wonɗo e arde ɗoo, wondema kala hooruɗo, wo korka kan ka tefanoyay jom makka yawmal qiyaama. As-sawmu yashfa'u li saahibihi yawmal qiyaama. Korka kan innoyay Alla, o mi haɗiino mo ɲaamugol, mi haɗiino mo yarugol, Mi haɗiino mo tuwoyaagol. Mi woniino heedo hakkunde makko e ɓeyngu makko. Mi woniino heedo hakkunde makko e weli foti. O accirii ndaarugol ko harmu sabu an. O accirii memugol ko harmi sabu an. O yaataano ka boîteji sabu an. O wallinirii sigareeti sabu an. O wallinirii biyeere sabu an. O wallinirii jeeno sabu an. O accirii riba sabu an. O accirii kala ko harmi kon sabu an min Korka. Korka kan inna, "Alla, mi torike ma, mi jeejii ma, accu mi tefana oo neɗɗo ɗoo." Alla inna, "Mi newni, Korka kan tefana ma haa ka naɓa ma aljanna." Ko waawi ɗum woo yawmal qiyaamati ko Korka kan e Alqur'aana e oo wi'eteeɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allaahu on newnanoy en Korka e Korka kan e Qur'aana on e Muhammad tefanoy en yawmal qiyaama. Si ɗum non feƴƴii, haray kadi ko honɗum kadi ka Korka woni ko ka neldata en e ko neldi en kon? Wo ko husulu sawabi bi taftiri sa'imin, sabu huntingol hooruɗo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en yewtiino ɗum ɗo e toɓɓe feƴƴuɗe ɗen, kono bee fillitoɗen nde kadi. Sa hontinii hooruɓe 10, baraaji maa no fota wa sa hoorii balɗe 10. Ñallal bee o yoɓa ma balɗe 10, haa balɗe 70, haa balɗe 700, haa balɗe 700, sabu ko ƴettuɗaa tamaroore wootere pet, huntinɗaa hooruɗo. Mi torike Alla yo Alla newnan en fop waawen huntingol hooruɓe ɓen. Si ɗum non feƴƴii, wo ko en wakkilo de waɗen umratun fi Ramadan, umra e nder lewru suumayee. Baraaji mum ko honɗum fotata? Wo kala mo Alla newnani waɗi umra e nder lewru suumayee ndun fop, baraaji makko hino fota wa ɓen sahaabaaɓe tedduɓe hajjidunooɓe e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar! Hajjiduɓe e Muhammad, ɗum ko Abubakar en, Umar en, Usman, Ali en, neene Aisha en, neene Hafsa en, siga ɓe moƴƴuɓe. Ɓe Alla inni, inna Allaha, on no ma allazina ttaqaw, ma annabiyin, wa siddiqin, wa shuhada, wa salihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Wo ko an e ɓee ɗoo dey, haray ko baraaji ɓee ɗoo, an kadi Alla woni ko windanay ma, si Alla newnanii ma waɗoyi umra e nder lewru suumayee. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, vacances ko yahetee ko Makka. Sa innama ya ƴettu vacances, ƴettu vacances yaha Makka. Sa innama ƴettu jour congé gooto mo a gollata fowtoɗaa, ƴettu ñalaande juma. Ko e juma Alla tagi Aadama. Ko e juma o yaltinaaka aljanna, o tippinaaka leydi. Ko e juma darngal ngal darotoo. Ko e juma kadi woni ko darngal ngal darotoo, ko e juma woni ko aduna on lannata. Ñalaande juma, ko kayre ɓuri moƴƴude e ñalaaɗe ɗin fop. Sa innama ya ɗaɓɓu ka fowtoɗaa, fowto e ñalaande juma, fii ya waɗu dewal. Si ɗum ɗon feƴƴii kadi, ko honɗum kadi kawkawal kadi o kay ko woni e neldude en? Wo ko ikhtisasu sa'imina bi babir rayyan. Alla no waɗani ɓee wonɓe hoorude baabal, dammugal spécial, hertinanaangal wonande hooruɓe ɓen, o inni ngal Baabur Rayyan. Ngal dambugal ɗoo e dambuɗe aljanna ɗen jeetati, naatiroytaa hay e gooto e ngal ɗoo sinaa ɓen hooraynooɓe. Hooraynooɓe suumayee, hoora tenen, hoora alkamisa, hoora 13, hoora 14, hoora 15, hoora jeenay jombente, hoora kadi 10 jombente, hoora kadi honɗum ñande jeenay Arafa, yawmu Arafa. Ko ɓee Alla marani ɗum, yo Alla waɗu en e maɓɓe kadi. Ɗee toɓɓe 15 ɗoo, ko ɗee ɗoo woni ko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on okkata kala mo suumayee tawi o waawi hoorude no hoorirtee non, si o jaɓanii mo ko ɗum ɗoo heɓata. Mi fillitoo ɗe rapidement. Toɓɓere goo hino ton, Alla yaafoto kala on hooruɗo o yiltii o naafi. Ɗiɗi, Alla sowanay ma baraaji ɗin kadi. Si ko 10 heɓaynoɗaa, heɓaa 70. Tati, du'aa hooruɗo ruttataake. Nayi, korka kan ka tefanoyte yawmal qiyaama. Jowi, a heɓay baraaji duubul duubul sabu ko hontinɗaa hooruɓe ɓen. Jeego, sa waɗii umra e nder lewru suumayee, baraaji maa hino fota wa hajjiduɗo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Jeeɗiɗi, Alla hertinii dambugal spécial fii hooruɓe ɓen, naatiroytaa e maggal sinaa hooruɓe ɓen. Jeetati, Alla fermay dambuɗe yiite ɗen fop. Si suumayee on arii, o uddita denndaangal dambuɗe aljanna ɗen, o dumba kadi seytaanuuji ɗin fop. Jeenay, ko e nder nduu lewru suumayee ɗoo Alla subhaanahu wa ta'aalaa on tippini Alqur'aana on e mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. 10, ko e nder nduu lewru suumayee jemma wi'eteeɗo Laylatul Qadri o woodi. Si Alla okkii ma jemma Laylatul Qadri, hiɗa mari baraaji ɓuri rewɗo Alla e nder duuɓi 83. 11, hunduko Neɗɗo hooruɗo ko ukkotoo kon, ko luuɓata kon, hino wela Alla ɓuri parfum wi'eteeɗo misk. 12, malaykaaɓe ɓen hino toraade Alla, yo Alla yaafo ɓee yimɓe hooruɓe. 14, Alla cuɗinay, o dekoora, o para, o labina aljanna makko on wonande hooruɓe ɓen. 14, ɲande bee ɲande Alla no mari rinɗinteeɓe e naatugol yiite jahannama, ɓe wattee e naatayɓe aljanna. 15, e sakkitii kun kon, ko korka kan woni e neldude en kon, ko suumayee on woni e jaɓɓoraade en kon enen kadi, wa yaghfirullahu, Alla o yaafoto, lissaa'imiina, wonande hooruɓe ɓen fop, fi aakhiri laylatin min Ramadan, e jamma sakkitoro on e lewru suumayee. Yo Alla waɗan onon ɓe wonɓe lan ndaarde fewndo, e ɓe feƴƴinoyayɓe vidiyo ɗon fop, e mawɓe men faatiiɓe ɓen fop, rinɗinaaɓe e naatugol yiite jahannama. Yaa Rabbal Aalamiin, mi torike Alla yo Alla tawnu en suumayee. So o tawnii en, yo Alla newnan en waawen hoorugol. Si en hoorii kadi, yo jaɓan en, innahu waliyyu zaalika wal qaadiru alayh. Ɗoo en addii ɗoo toɓɓe 15, ko ɗee ɗoo jeyaaɗe e ɓure ko heɓotoo e nder lewru suumayee. Enen en wowliino toɓɓe 15 ko habborten suumayee. Suumayee kadi yeetike en, kanru kadi si ndu arii, haray ndu neldi en ɗee toɓɓe 15 ɗoo. Musiɗɗo julɗo tedduɗo, e nder toɓɓe 15, ko foofuɗaa woo ko foofuɗaa. Ko ŋuŋuɗaa woo ko ŋuŋuɗaa. Ko okipiɗaa woo ko okipiɗaa. Ko jogiɗaa ngesa woo, ko jogiɗaa suntuure woo, ko jogiɗaa golle woo, ko dogintaa taksi woo, ko gollataa woo e ko gollataa. E nder toɓɓe 15 ɓure ko woni e nder lewru suumayee, wata suumayee yahu hara a heɓaali toɓɓe 10. Hara ko jowiije ɗen woni ko fuutama. Mi woondirii on mo mi hootanta ɗee wowlaaɗe ɗoo fop, si a deesidii hiɗa waawi ɗe waɗde. No gasa ko sattanay ma ɗoo, haray ko si ko yahugol waɗoya umra. Ammaa ko lutti kon fof hiɗa waawi yahude, hara kutaari waawi waɗde, hara kutaari ma hay e huunde. Yo Alla newnan en waawen ɗe waɗde, si en waɗii ɗe kadi hara inchallahu yo Allahu jaɓan en kadi. Bi isnillahi ta'ala, janngo kadi wano e ooleere ɗoo nii, en yewtay toɓɓere tataɓere nden, ko honde woni nden. Ɗoo en anndii ɗoo ɓure ko woni e lewru suumayee, janngo ko yewtoyten ko nafoore honɗun e honɗun kadi suumayee on woni ko jonnata en kadi si en hoori. Yo Alla tawnu en janngo, hara ko ɗun woni ko hilniɗen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yo Alla hisin en, hisina laawol kisal, hisina kadi kala feƴƴinoyɗo ɗun ɗoo, ittana en anndeeji, keneeji e gunndooji. Ko wonnoo gaa ko musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.